Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah ruă ruê mơtă brơi kơ ană ƀuôn sang ta brơi tơ ih ƀuh klă thâo pơñen ră anai. Lu kơ bruă kơtpul phung roh laih dơ̆ng ñu yua dăng ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta kiăng ngă dăng tơpô. Yua anŭn tơlơi anai met wa ah, ih thâo laih kơ mơneč kơ Yuan. Đưm đă ră hlâo dih ñu yua ƀing cán bộ ƀôdah công an xã ƀôdah huyện. Ră anai ƀu hmâo yua tơ anŭn dơ̆ng tah. Ră hlơi ñu yua ră anai, ñu yua kơpul đaŏ ƀôdah ƀing dăng găp ayŏng adơi ƀuôn sang tơpô mơ̆n. Tơlơi jĕ giăm hăng tơpô. Kiăng ngă tơpô. Anŭn ră anai hiư̆m pă, ñu hiăp plư tăm yơh, kiăng kơpul mŭt tơma hăng tơ ñu, laih dơ̆ng ñu thưởng prăk, tui kơ mơi hmâo mă hăng tơlơi pơhing, mơ̆ng anih Đăk Kơ, laih dơ̆ng wơ̆t anih plei Kem Lian, laih truh pơ anih Krông Pa, mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi mơi mơthưr anai, yua hơget lĕ ñu huĭ pơmă kơ ană ƀuôn sang ta ñu brơi dăng ta pô ngă. Yua anŭn ñu mă ană ƀuôn sang ta ngă dăng ta pô, yua ană ƀuôn sang ta ƀu thâo krăn hăng tơlơi phiăn kơ ñu pô ôh. Yua hăng tơlơi phiăn tơ ñu pô hiư̆m pă, tơdah ñu pô công an Yuan tăm hiăp Yuan ñu ngă kơtan ta thâo, ñu huĭ dah. Kơnuk kơna ñu thâo, laih ƀuôn gum prong ƀuh, tơ ñu anŭn kiăng mă tơlơi soh ñu, ñu huĭ. Soh tơlơi phiăn. Pơ tơdah arăng tơña hiư̆m pă, ñu lĕ ƀing anai lĕ ƀu djơ̆ mơi ôh ngă ñu lĕ, ñu lĕ. Ñu lĕ ƀing ană ƀing Jrai ñu pô. Người dân bản địa ñu pô mơ̆n, ngă kơ ñu pô, mơi hmâo ngă kơ ñu pô, mơi hmâo pơđar kơ ñu ôh, anŭn ñu lĕ. Anŭn yơh mơneč Yuan ih thâo lĕ met wa ayŏng ƀuôn sang. Anŭn anăp anai arăng kơčưm. Blan 9 akŏ blan 10 anai. Blan 9 tăm dih hmâo Joe Biden ñu trŭn laih. Blan 10 anai lĕ hiư̆m pă ñu phương hướng kiăng ñu dập tắt hĭ đèn sáng Tây Nguyên ñu pia. Anŭn ta ră anai ta ƀuh ñu lĕ ƀơi đèn sáng Tây Nguyên. Hơnai lĕ anih, ƀơi anih kring Dak Lak, đèn sáng Tây Nguyên. Hlâo kơ anŭn lĕ thŭn 75 dih hmâo apui čă laih ñu dập tắt đuaĭ pơtlĕ tlâo đuaĭ čư̆ čan yơh. Anŭn prong ngai lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 hmâo đèn sáng trở lại ở Tây Nguyên. Yua kơ arăng yap kơ tơlơi anŭn ánh sáng trở lại anih Tây Nguyên, tỉnh Dak Lak anai lĕ. Yua dah ƀơi anŭn tum klum, yua trụ cột kơ tơpul pô phun krŭ mơ̆ng hlâo dih. Anŭn mơ̆ djơ̆ mơ̆ sa boh kwar Dak Lak anŭn. Hmâo lu mơnuih kơprĕč pơkŏn dơ̆ng. Laih dơ̆ng mơ̆ng Dak Lak mơ̆ng anŭn hmâo 70 čô đôč. Laih dơ̆ng lu kơpul mơ̆ng anŭn Jrai, Kơho, Bơnông. Lu mơnuih djuai mơnuih kơ nao dŏ pơjưh pơ anŭn kơ mă bruă, laih dơ̆ng đah kơ bruă anai lĕ, hăng tơlơi khăp kơ lŏn čar. Hiư̆m pă, yua anŭn ƀing Yuan ñu či tưm kơ tơlơi soh ƀing met wa ană tring ƀuôn sang ta ră anai ñu ƀu thâo tưm ôh yua hơget. Yua dah hlâo kơ ană ayŏng adơi met wa ta nao ur ƀing tơdeh ta nao pơdah tăm dih anŭn lĕ hlâo ñu kiăng nao ñu yom thưr. Ƀing khua pơtô, ƀing dŏ čar ngao kiăng ƀuh kơ bruă ñu ngă. Lăng lĕ ƀô̆ lă tơ kơ, ih ƀuh yơh. Anŭn anai tơlơi pơhiăp video anŭn arăng dịch brơi abih bang, arăng dịch brơi toàn thế giới anai ƀuh video anŭn. Anŭn arăng lĕ jing mơnuih đèn sáng tại Tây Nguyên anŭn lĕ ƀu djơ̆ khủng bố ôh. Sa dua lĕ ƀu djơ̆ vì đồng tiền. Tui hăng an ninh Việt Nam ñu hmâo lĕ hiư̆m pă. Yua đồng tiền từ nước ngoài lôi kéo sử dụng ñu lĕ. Samơ̆ arăng mă lăng video anŭn ƀu djơ̆ mơsĕ hăng tui cộng sản ñu lĕ ôh. Yua anŭn anăp anai arăng kiăng thảo luận, hội luận hăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ƀơi anih quốc hội Mỹ, laih mơdah brơi ñu, mơdah kơ abih bang bruă hơdră tơ ñu hmâo lĕ kơ ană ƀuôn sang ta khủng bố. Anŭn ñu lĕ. Anŭn anai hơnai lĕ Joe Biden ñu dŏ glaĭ mơ̆ng anih Hà Nội. Laih dơ̆ng glaĭ pơ lŏn čar ñu dih. Lu mơnuih thông tin báo chí anih čar ngao các truyền thông arăng nao tơña Joe Biden hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi ứng xử. Anŭn anai mơ̆ng đài Á Châu Tự Do ƀôdah Hoa Kỳ ƀôdah đài Chiến Tranh Mới. Kơ tơlơi arăng lĕ ñu cắt xén tơlơi pơhiăp Tổng thống Joe Biden ƀơi anih kơpul mă bruă tơ ñu Hà Nội. Ƀu hmâo công khai ƀơi lŏn ană ƀuôn sang ñu thâo ôh, mơ̆ng đài VT1 ƀôdah đài VT3. Yua hơget lĕ ñu huĭ kơ pơdah abih bang bruă Tổng thống Joe Biden. Tổng thống Joe Biden lĕ pơhiăp tơña tơ ñu lĕ ñu ƀu hmâo tưm tiăp lĕ ôh hơdră kơ ñu kiăng pơhiăp kơ lĕ kơ Tổng thống Joe Biden anŭn. Yua anŭn ñu hiăp ƀu djơ̆ hăng tơlơi keh kal hrăm lĕ tơ ñu ôh. Ñu ƀu thâo giải đáp kơ lĕ kơ arăng ôh. Yua anŭn Nguyễn Phú Trọng jao kơ sơkai Phạm Minh Chính. Phạm Minh Chính lĕ nhờ kơ tơlơi Võ Văn Thưởng. Anŭn tơ ñu abih bang tơ ñu anŭn lĕ, Tơlơi tơña, tơlơi Joe Biden lĕ hlâo kiăng pơmŭt công ty, ƀôdah kiăng tuh prăk tơ ñu 11 tỷ anŭn, 11 tỷ đô la anŭn lĕ. Jing kiăng hiư̆m pă tơdah mơi djru tơ, brơi tơ ih mă vốn anai kơ̆t ih kiăng ngă. Laih dơ̆ng công ty anai, công ty anai kơ̆t tŭm bruă ih kiăng tŭm. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih công nhân từ Việt Nam sang Hoa Kỳ tŭm rơbâo akŏ mơnuih anai hiư̆m pă ih kiăng tŭm hơdră kơ ñu. Ñu ƀu thâo đăt kơ lĕ arăng ôh. Yua anŭn ñu cắt xén lời nói Tổng thống Joe Biden tại Quốc hội Việt Nam kơ tơlơi ñu thảo luận. Tui anŭn dah. Yua anŭn arăng lu kơ ană ƀôn sang ta lĕ. Abih bang djai yơh ta. Kơnơi hăng ñu lăng wai ta mơ̆t ñu lĕ hơnai arăng mă tơngan abih laih. Thậm chí rơmah Yuan dŏ pơ Mi ta hŏk mơak mơ̆n. Lĕ mă tơngan Tổng thống Mi anŭn mă hăng Nguyễn Phú Trọng. Tăm lĕ thậm chí ñu lĕ hiư̆m pă. Khua Yêsu trŭn ƀơi anih lŏn čar Việt Nam yơh ñu lĕ. Tăp năng tơbiă ƀơi phŭn pơnŭ. Arăng pơkuai anai ƀuh yơh. Tơ anŭn yua arăng trơi kyâo pơnŭ anŭn ƀơi huyện Chư Păh ñu lĕ. Anŭn yơh hmâo sĭt anŭn, Ơi Adai phŭn anŭn dŏ ƀơi anŭn ñu lĕ, ƀuh yơh. Yua anŭn mĕt wa ah, tơlơi anai lĕ jing hăng tơlơi răm tĕč mơdar. Arăng lợi dụng mông anai, ñu Yuan iâu anŭn, mượn gió bẻ măng. Tơlơi anai, đục nước béo cò. Anŭn hmâo pha ria ôh tơdah ta kơsem lăng, ta hmâo rŭng, ƀu hmâo huĭ kơ abih bang, ta hmâo kơtuă ôh kơ tơlơi ñu pơhiăp. Ta khŏm pơñen kơ tơlơi hơdră ñu mơdah. Pơñen kơ thông tin, ih anăm lăng thông tin sa chiều ôh, mĕt wa. Brơi ih lăng thông tin hai chiều. Tơdah ih lăng mă sa čô đôč ih ƀuh kơnơ̆ng sa čô, ƀôdah ih lăng ngă đih ngŏ ih ƀuh lu ƀơi lŏn ala anai. Kơ tơlơi hiăp, ƀôdah bruă ngă, ƀôdah tơlơi mơdĕč mơdar kơnuk kơna phung roh anai. Kơnuk kơna anai ih ƀuh đah đong tăm yơh kơ tơlơi ñu ngă. Ih ƀuh đah đong tăm yơh tơlơi ñu pơhiăp, samơ̆ ih kiăng pơdah pơ ñu ih ƀu dưi pơdah yua hơget. Ñu ngă kơ ih, ñu hil kơ ih tăm yơh. Samơ̆ hiư̆m pă mông anai lĕ ih ƀu dưi ngă có thể ñu iâu mượn gió bẻ măng. Ñu sĭt lưh yơh. Mông anai kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp arăng đôč ngă tơ ñu. Anŭn yơh. Arăng trŭn tơ trŭn arăng pơdah laih, ih dưi ngă tơm ni. Ih phải thực hiện cái bộ luật nhân quyền này. Mơ̆ng anŭn lĕ trong nước Mỹ, ƀu djơ̆ ha čô tổng thống Joe Biden ñu lĕ, không phải kâo rơkâo brơi lŏn ala kâo pô ôh ñu lĕ ƀu yơh. Kâo pô ôh lĕ kâo rơkâo mơnuih người dân Mỹ yêu đất nước ñu lĕ, yêu quyền con người, yêu tự do và yêu bình đẳng. Anŭn ñu lĕ. Yua hơget lĕ tổng thống Joe Biden ñu dưi phát biểu ƀơi anih kơnưl mă bruă hăng tổng bí thư Nguyễn Phú Trọng. Ƀôdah mơ̆ng phul phái đoàn mơ̆ng quốc hội đảng kơ ñu pô lĕ. Yua hrơi tơm brơi blan tơm dih yua hơget ñu ƀu pơdah ôh tui anŭn. Laih rĭm tơpul tổng thống trŭn ƀơi anih čar Việt Nam ƀu hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi trước tiên hlâo anai pơhiăp anŭn pơdah kơ tơlơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Laih dơ̆ng kơ tơlơi nhắc nhở vấn đề nhân quyền tại Việt Nam. Yua hơget lĕ arăng pơdah nanao, kơ pơdah nanao. Samơ̆ anai lĕ ñu iâu 2023. Tui hăng mơi lăng hlâo dih. Pô tổ chức nhân quyền thế giới anai lĕ arăng pơdah 2020, 2021, anai 2023, ba ană tlâo thŭn anai laih. Quay trục truh anih Đông Nam Á, arăng kơñăm mă bruă vấn đề kơ nhân quyền Việt Nam, ƀăng anŭn Trung Quốc, Myanmar, lu ta ƀuh anai yơh. Anŭn ta kơsem lăng ră anai hiư̆m pă tơlơi truh diễn biến hàng ngày. Kơ tơlơi tin tức, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi mơnuih ƀôn sang. Yua anŭn hơnai ta Yuan ñu tăm dŏ anih čăt rơngiao tăm hao, hao tăm hur krao lĕ prăp mĕt kơ prăm, yua kơ mơ̆ng mơni pơnăp. Kơ prăp mĕt kơ blan, pih blan tơpăn anai. Anŭn kơ ta lăng kơsem pih blan tơpăn anai diễn biến trong Quốc hội Việt Nam, hlơi ñu či kiăng sa thải ih thâo laih. Anai ñu kiăng plih sa thải anai, ih thâo mơ̆ ñu pơčŭt hơnai, ñu pơčŭt kiăng pơtlưh sơkơi Nguyễn Phú Trọng. Ƀôdah pơtlưh sơkơi Phạm Minh Chính, tlâo ñu anai yơh. Hlơi trưởng chủ chốt ñu, sơkơi Tô Lâm. Tơdah ih kơsem lăng trong báo chí, ƀôdah truyền thông, tơ ñu ih ƀuh laih. Pô dih tŏh pô anai, pô anai tŏh pô dih, tơlơi tham nhũng tham ô. Pơ tham nhũng tham ô hiư̆m hlơi ñu tŏh. Tham nhũng tham ô lĕ ñu ngă lĕ sơkơi Nguyễn Phú Trọng, lĕ sơkơi ông Tô Lâm. Tô Lâm gơ̆t Tô Lâm tăm ñu trưởng công an ñu tui hmâo tơlơi dram gơnam mơ̆ng čăt rơngiao, lĕ mŭt tơma lĕ ñu hmâo chữ ký tơ ñu, lĕ sơkơi Võ Văn Thưởng anai anai. Tơ ñu. Tui ta ƀuh hăng tơlơi tôm klôm hơnai tăm arăng tuh tơ ñu sơkơi Tô Lâm yơh. Kơ tơlơi sun ngăn. Pơ sun ngăn hiư̆m pă. Tơdah ôh hmâo Tô Lâm hiư̆m pă hàng hóa wăt mơnuih mơnam tui mŭt ƀơi dram gơnam lŏn čar Việt Nam lĕ. Laih dơ̆ng hmâo 40 čô tiếp viên hàng không hmâo brơi ma túy mŭt tơma lŏn čar Việt Nam mơ̆ng pă tơbiă anŭn. Ăt mơ̆ng trưởng công an mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi yơh tơlơi mơi ƀă, ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi ih ƀuh klă. Tôm klôm. Rŭng Yuan anai lĕ hmâo pơdơi ôh. Ta pơmĭn lĕ, tui ană ƀuôn sang ta lăng mơ̆ng thông tin một chiều ta lĕ lŏn čar Yuan ñu mơak yơh. Hà Nội, laih dơ̆ng kơnuk kơna čar rơngiao, mŭt tơma mă tơngan hăng ñu kiăng brơi prăk ta lĕ. Samơ̆ ƀu djơ̆ arăng brơi prăk, arăng brơi hăng tơlơi hrăm ar, brơi ñu ngă hă ƀu ngă. Tơdah ñu ngă lĕ arăng či brơi. Ƀôdah ñu ƀu ngă hiư̆m pă. Tơm tơlơi chữ ký kết hăng arăng wơ̆t tih por, wơ̆t rơm gơnam, wơ̆t công ty, net công ty prŏng. Mơ̆ng anŭn arăng chấm dứt, arăng hmâo brơi kơ ñu sa mơta tơlơi kơt ôh. Yua anŭn tơlơi đĭ pơyar, ƀôdah đĭ pơyar kơ yua kơ ñu pô. Yua hă anai anŭn ñu băn khoăn dua gah hă anai lĕ. Sa ñu tŭ ư hăng čar Mi, laih dơ̆ng Trung Quốc ngă kơ ñu. Ƀôdah ñu tŭ ư hăng Trung Quốc lĕ. Ƀu lĕ ñu, hiư̆m pă ñu dưi pi ƀơ̆ng lĕ. Anŭn hă brơi ñu chọn, ră anai hă anai Trung Quốc tăm thúc đẩy tăm yơh kơ tơlơi. Thâo lĕ Trung Quốc hăng Mi lĕ ñu jing kẻ thù. Pơ ñu lĕ jing mơnuih hăng Trung Quốc kẻ thù, kẻ thù ñu lĕ jing ayŏng adơi amĭ ama plơi pla kơ ñu pô đôč. Yua anŭn dah ñu mŭt kơ Mi, có thể ñu dưi tla nư kơ Trung Quốc. Ƀôdah ñu mŭt Trung Quốc lĕ ñu mất nước thì còn đảng, còn đảng có lợi gì? Lợi ană đảng anŭn hiư̆m pă, đảng thâo djru ană ƀuôn sang mơ̆, đảng ƀu djru ană ƀuôn sang ôh. Chính người dân, kơ tui djru tui ñu, ñu yua con nước, kơ tơlơi con dân. Ñu mất nước, ñu mất dân anai yơh. Anŭn đảng ñu anŭn hiư̆m pă đảng kơ tui yua đảng kơ ñu anŭn. Yua anŭn tơlơi anai ta kơsem lăng tơlơi mơi ruă ruê, rơkâo tơ ih. Mă bruă ta kơsem lăng ƀing ih anăm đing lĕ rŭng răng kơ bruă hăng tơlơi tui ñu pô ôh, ta kơsem lăng kơ anăp anai kơ tơlơi arăng pơdah mơ̆ng đài Hoa Kỳ, ƀôdah Chiến Tranh Mới, ƀôdah đài Á Châu Tự Do, ƀôdah đài VOA hăng anai đài arăng pơdah truyền thông brơi tar ƀar mơnuih thâo klă kơsem lăng kơ bruă kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam, kơ liăn ƀơi ñu mơdĕč, kơ mơnuih pô hăng tơlơi geh găl, pô lăn, laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl, tơlơi phiăn kơ ană mơnuih hơdip ră anai. Anŭn mơ̆ng Jrai New Free, bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing ih krăp lăng hmâo mơnit mông, mơ̆ng đung lôh lôh dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê anai. Bơni ta ƀă anai ta ƀă pai.